sem sanjala, mami. Ne moč se kar naprej s tem. Ja, dragi moji, novo leto je spet potrkalo na vrata in... To je pa zihat izbral. Ja. Seveda. To pa dada. Ajde, družinica, gremo! Skrivnost dobrega roštilja je malo vase, malo pa na prasti. Poljubi me, dotakni me usnama. Janez, da si slišal, da nismo šli na ples? A vidva se že poznata? Ne? Ali ni muška? Pa mi povej, če se nimava lepo. Čin, čin. Kaj si rekla? Dom zatečene bezgavke na vratu. Viš kaj, daj ti Bojana poklič. Bom ja. Noter. Ne. Zdaj. Mami? Bron. Mi kar odpadajo, a ne? A se ti sploh zavedaš, da nje za Božič ne bo več tukaj? Kako mislite, zdrava? Zdrava si. Pa ne se zdaj jokti.